आओ सुनाओ पढ़ाई की एक कहानी बायो थी रानी फिजिक्स था राजा मंत्री केमिस्ट्री तो फिर ये दल्ला इंग्लिश कहाँ चला गया इंग्लिश था प्रजापति मतलब प्रजा प्रजा ठीक है তো পুনৰবাৰ তোমালোকক ৱেলকাম জনাইছো আমাৰ এই প্লেটফৰ্ম আছামলৈ তো ফাইনেলি আৱাৰ লাষ্ট ইউনিট কি ইউনিট ডাইভাৰ্চিটি ইউনিট আৱাৰ লাষ্ট ইউনিট অফ বায়লজি বাকি সব ইউনিট এ টু জেড কভাৰ কৰা হ'ল ক'ত কেনেকৈ কৰাইছো দেখাইছো আৰু এইটো ইউনিটত আমি কৰিম 150 প্লাছ কুৱেশ্যন য'ত আমি চেপ্টাৰ্ছ কভাৰ কৰিম লিভিং ৱৰ্ল্ড বায়লজি ক্লাছিফিকেশ্যন প্লান্ট কিংডম এনিমেল কিংডম আৰু ক'ৰ কাৰণে SSUHS CEE নাৰ্ছিঙৰ কাৰণে য'ত তোমাৰ নাৰ্ছিং পেৰামেডিকেল ফাৰ্মাচী সব এ টু জেড কভাৰ কৰি থাকিব ঠিক আছে লাষ্ট প্ৰেক্টিচ সেশ্যন অফ বায়লজি ডাইভাৰ্চিটি ইউনিট হোৱাট about other units. Other units of কি আছে চোৱা এগাল হেকে হৈ গ'ল চোৱা ইনঅৰ্গেনিক কেমিষ্ট্ৰি ক্লাছ 12 কেই মিনিটত 30 মিনিট কৰাইছো মানে ইয়াত তোমাৰ ডিএনএ ব্লক আৰু কোৰ্ডিনেশ্যন কমন আছে 11 ইনঅৰ্গেনিক কেমিষ্ট্ৰি কি হয় কি কয় কেমিকেল বন্ডিং আৰু পিৰিয়ড টেবল চোৱা 42 মিনিট গোটেই শেষ প্লেলিষ্টত গৈ চেক কৰিব পাৰা ঠিক আছে অৰ্গেনিক কেমিষ্ট্ৰি ক্লাছ 12 কিমান মিনিট 54 মিনিট গোটেই কিটা ফ্ৰম হেলো এলকিন টু বায়োমলিকুল সব কৰোৱা হৈছে সেম তোমাৰ 11 অৰ্গেনিক কেমিষ্ট্ৰি 36 মিনিট দুটা চেপ্টাৰ হাইড্ৰকাৰ্বন আৰু সাম বেসিক প্ৰিন্সিপাল এণ্ড টেকনিক্স কৰোৱা হৈছে প্লেলিষ্টত গৈ চেক কৰিব পাৰা ফিজিক্যাল কেমিষ্ট্ৰি 11 ফিজিক্যাল কেমিষ্ট্ৰি 1 আৱাৰ 11 মিনিটছ গোটেই কিটা চোৱা ইয়াত সৰুকে আছে তোমালোকে দেখা নোপোৱা চাগে মই জুম কৰিলে দেখা নোপোৱা ইয়াত তোমাৰ কি আছে চোৱা এই তোমাৰ সাম বেসিক কনসেপ্ট অফ কেমিষ্ট্ৰি ষ্ট্ৰাকচাৰ অফ এটম তাৰপিছত থাৰ্মোডাইনামিক্স ইকুইলিব্ৰিয়াম আৰু ৰেডক্স সব আছে তাৰপিছত ক্লাছ 2 ফিজিক্যাল কেমিষ্ট্ৰি 37 মিনিট তোমালোকৰ সলিউশন ইলেক্ট্ৰকেমিষ্ট্ৰি আৰু কেমিকেল এনালিটিক্স সব আছে তাৰ পৰা ইংলিছৰ কাৰণে মই পিডিএফ প্ৰভাইড কৰিছো এইটো চোৱা তোমালোকে এইটো ভিডিঅ গৈ চালে গোটেই ডিটেইলছ গম পাই যাবা পিডিএফ টো কেনেকা পাবা কি পাবা ওকে তো গৈ পিনি চাবা এইটো ভিডিঅৰ লিংকটো তোমালোকে ডেসক্ৰিপচনত পাই যাবা নহলে জাস্ট মোৰ লেটেষ্ট সেকশনত গৈ পিনি মানে ইউটিউবৰ পেজত গৈ পিনি বা আমাৰ ইউটিউব চেনেলত গৈ পিনি তোমালোকে তাত গৈ পিনি চালে এইটো ভিডিঅটো পাই যাব ওপৰতে আছে ঠিক আছে নেক্সট বায়োলজি বায়োলজি কি কমপ্লিট হলকে হিউম্যান ফিজিওলজি হৈ গল জেনেটিক্স এন্ড ইভলিউশন হৈ গল স্ট্ৰাকচারাল অর্গানাইজেশন প্লান্টস এন্ড এনিমেলস হৈ গল প্লান্ট ফিজিওলজি হৈ গল সেল ইউনিট হৈ গল আৰু কি হৈ গল ওয়েলফেয়ার ইউনিট হৈ গল ইকোলজি ইউনিট হৈ গল ৰিপ্ৰডাকশন ইউনিট হৈ গল বায়োটেকনলজি ইউনিট হৈ গল আৰু বাকি আমাৰ কি আছে ডাইভাৰ্সিটি যোনটো আমি এইটো ভিডিঅত কভাৰ কৰিম এটা ফিজিক্সৰ চোৱা ফিজিক্সৰ কি আছে আমি ডুৱেল নেচাৰ এটমছ নিউক্লিয়াছ সেমিকন্ডাক্টৰ ফিজিক্সৰ পাৰ্ট 1 এইটো কমপ্লিট কৰিলো দুই নম্বৰ ভিডিঅ আপলোড কৰিলো ইলেক্ট্ৰিক চাৰ্জ এণ্ড ফিল্ড ইলেক্ট্ৰিক পটেনশিয়াল কেপাচিটি কাৰেন্ট ইলেক্ট্ৰিচিটি আৰু মুভিং চাৰ্জ মেগনেটিজম কভাৰ হ'ল আপকামিং প্ৰেক্টিচ সেশনছ আহি আছে লাহে লাহে এইটো চোৱা তোমাৰ ইয়াত মেগনেটিজম মেটাৰ ইলেক্ট্ৰমেগনেটিক ইন্ডাকশন তাৰপিছত অল্টাৰনেটিং কাৰেন্ট তাৰপিছত ইলেক্ট্ৰমেগনেটিক ৱেভছ নেক্সট ভিডিঅ আহি যাব ঠিক আছে তাৰ পাছত আহিব তোমালোকৰ ৰে অপটিক্স ৱেভ অপটিক্স অসিলেশন আৰু ৱেভছ 11 12 দুটা 11 দুটা ঠিক আছে তাৰ পাছত ফিজিক্সৰ 11 পাৰ্ট 1 ইউনিটছ এণ্ড ডাইমেনশন মোশন ইন ষ্ট্ৰেট লাইন মোশন ইন প্লেন নিউটনছ লজ অফ মোশন তাৰপিছত পাৰ্ট 2 আহিব তোমাৰ ৱৰ্ক পাৱাৰ এনাৰ্জি rotational motion গ্ৰেভিটেশন আৰু আহিব সলিডছ তাৰপিছত লাষ্ট আহিব তোমালোকৰ থাৰ্মাল ফিজিক্স থাৰ্মোডাইনামিক্স তাৰপিছত থাৰ্মাল পাৰ্চমেটাৰ কেটিজি আৰু কি আছিলে কি আছে আৰু এটা মেকানিকেল প্ৰপাৰ্টিজ অফ ফ্লুইডছ এইকেইটা আহিব ঠিক আছে তো ইমান কেইটা লেকচাৰ্ছ আমি চিলেবাছ শেষ কৰিম বুলি ভাবিছো ঠিক আছে ইয়াত গোটেই সোপা ফ্ৰীয়ে আছে অকল এটা বাহিৰে ইংলিছ যোনটো তুমি চালে গম পাই যাবা সেইটো একদম মিনিমাম কষ্টত থৈছো তোমালোকে চালে গম পাই যাবা ঠিক আছে okay now let's move on for question practice the first chapter animal kingdom দাদা লিভিং ৱৰ্ল্ড কিয় নললে এনিমেল কিংডম লৈ ললে যে কাৰণ তোমালোকে লিভিং ৱৰ্ল্ডটো উজু পোৱা আৰু তোমালোকে সবে পঢ়া কিন্তু এনিমেল কিংডম টান পোৱা সেইকাৰণে তোমালোকে সবে নপঢ়া মই জানো সেইকাৰণে এইটো লৈছো ঠিক আছে so now let's start our question practice the basis of modern animal classification mainly includes here structural and development features in color only food habitat only and habitat only the answer is that is structural and development features okay cellular level of organization is found in কিয় হ'ব আৰ্থ্ৰপডা নে মোলাস্কা নে পরিফেরা নে কৰ্ডেটা কিয় the answer is C that is porifera okay next on tissue level of organization first appears in কি হ'ব নাইডেৰিয়া নে পরিফেরা নে এনাডেৰিয়া নে আৰ্থ্ৰপডা the answer is A that is নাইডেৰিয়া okay next question kita চাওঁ organ level of organization is characteristic of your characteristic হয় পরিফেরা নে platyhelminthes নে নাইডেৰিয়া নে sponges only the answer is platyhelminthes okay now question number 5 চাওঁ organ system level of organization is absent in কিয় mollusca নে arthropoda নে annelida নে porifera the answer is D that is porifera okay organ system level of organization absent কৈছে present নহয় okay question বোৰ আহা ভালকে পঢ়িবা present absent not আছে নাই এইবোৰ সব পঢ়ি লবা ঠিক আছে radial symmetry is mainly associated with কি হ'ব active directional movement নে sessile or floating habitat নে habit নে segmented body নে তোমাৰ presence of silom ইয়াক কোয়েলম বুলি নকয় silom বুলি কয় ঠিক আছে the answer is B that is sessile and floating habit adult echinoderms generally exhibit কি bilateral symmetry নে spherical symmetry নে radial symmetry নে asymmetry কি ভাবা the answer is C that is radial symmetry তাৰপিছত next question
Bilateral symmetry mainly supports কি sedentary lifestyle নে directed locomotion নে water vascular system নে absence of cephalization কি ভাবা তুমি কবাচোন the answer is B that is directed locomotion আৰু তোমালোকে কমেন্টত হোমৱৰ্ক দিয়া ডাইৰেক্ট নাম্বাৰ লিখি দিয়া 30 29 বি বা এ এনেকৈ মই কেনেকা বুজি পাম কোনটোৰ দিছা কমচে কম চেপ্টাৰ নেমটো লিখি দিব লাগে ন নহলে বা তুমি অপশ্যনৰ এনচাৰটো লিখি দিলেও মই গম পাই যাম বাট বেষ্ট পচিবল তোমালোকে চেপ্টাৰ নাম লিখিলা তাৰপিছত কুৱেশ্যন নম্বৰ লিখিলা তাৰপিছত অপশ্যন লিখিলা তেনেকৈ দিলেও হ'ব তোমালোকে অকল অপশ্যন দিলে মই কেনেকৈ গম পাম কোনটো কুৱেশ্যনৰ এনচাৰ দিছা বাৰু নেক্সট কুৱেশ্যন চাওঁ কুৱেশ্যন নম্বৰ 9 that is animals possessing three germ layers are called কিবা ডিপ্লোব্লাষ্টিক এচিলোমেৰ ট্ৰিপ্লোব্লাষ্টিক নে চিডোচিলোমাৰ এইটো এটা তোমালোকে কম ওকে ডিপ্লোব্লাষ্টিক অৰ্গেনাইজেশ্যন is seen in arthropoda নে mollusca নে annelida নে Nidaria. The answer is D, that is Nidaria. Okay. Next, now mesoderm mainly contributes to formation of complex organs and muscles. Ne pigments only, ne cell only, ne flagella only. The answer is A, that is complex organs and muscles. Okay. Next question. Two coeloms in body cavity. Two coelom is very body cavity without mesoderm, filled with blood, ne partially lined by mesoderm, ne completely lined by mesoderm. The answer is C, that is completely lined by mesoderm. Pseudocoelom is characteristic feature of echinodermata ne nematoda ne mollusca ne arthropoda. The answer is B, that is nematoda. Okay. Next question লৈ যাওঁ Platforms are called coeloms because they possess a segmented body in a leg body cavity in a তোমালোকৰ have pseudocoelom নে possesses test tube homework okay next now metametric segmentation is distinctly observed in annelida ne Nidaria ne porifera ne platyhelminthes the answer is A, that is annelida okay in open circulatory system blood remains confined with vessels ne flows through capillaries only ne passes tissue directly ne does not circulate The answer is C, that is passes tissues directly. Closed circulatory system is more efficient because blood directly contacts organ. Blood remains inside vessels. Heart is absent. The coelom acts as blood vessel. The answer is B, that is blood remains inside vessels. Next one. Okay. Presence of notochord is defining feature of কিহৰ হ'ব presence of notochord is defining feature বা major characteristic কিহৰ হ'ব arthropoda নে mollusca নে echinoderma নে chordates হ'ব এইটো বহুত কমন কুৱেশ্যন মানে বহুত বাৰ সোধে আৰু এইটো বহুত মানে তোমাৰ কিবোৰ্ডত আহি থাকে নিট এক্সাম সেটো আহি থাকে বাট বহুত উজু কুৱেশ্যন চবে এইটো জানা চাগে কৰ্ড মানে যাদু আৰু ইংগতে দিয়ে দিলো মানে চাইন এটা দিয়ে দিলো কৰ্ড কৈ মেলি তো নেক্সট কুৱেশ্যন মেম্বাৰ্স অফ পৰিফেৰা আৰ কমনলি নন এজ অফ এইটো কুৱেশ্যনো যদি মই কৈ দিওঁ তোমালোকৰ তেনেহ'লে এইটো বেজ্জতি হ'ব বুজিছা সেইকাৰণে এইটো হোমৱৰ্ক দিছো বেজ্জতি হ'ব এইটো কুৱেশ্যন ক'লে ইমান ইজি কুৱেশ্যন কেনল চিষ্টেম ইন স্পঞ্জেছ মেইনলি হেল্পছ ইন এইটো ইমানে উজু এতিয়া এনচাৰটো কৈ দিছো আৰু চি হ'ব ৱাটাৰ ট্ৰান্সপৰ্ট এণ্ড ফিডিং অ'কে তো এইটো হোমৱৰ্ক নালাগে Keinocytes are specialized cells involved in locomotion, water current generation, excretion, skeletal formation. The answer is B, that is water current generation. Okay. Next one, Nidaria. Nidoblasts are mainly meant for nitrogen fixation, circulation, defense, and prey capture, digestion only. The answer is C, that is defense and prey capture. Next question, Hydra belongs to arthropoda ne mollusca ne porifera ne Nidaria. Coral reefs are formed mainly by sponges, corals, platforms ne earthworms. এতিয়া এইখন যদি তোমালোকে কোৰেল লিপছ কৈ পিনি যদি এক্সামত বোলে তোমালোকে নোৱাৰা মানে লোৱা টুক্কা কোনটো মাৰিলা হয় কোৱাচোন টুক্কাটো চাওঁ কোৰেল লিপছ কৰেলছ এইটোৱে হ'ব নেকি বুলি ভাবি মাৰি আহিলা নহয় জানো আৰু এনচাৰটো আচলতে সেইটোৱে হয় হ'লে তুমি এইটো নাজানা পাহৰিলা বোলে কিন্তু টুক্কা মাৰিব লাগে তুমি সেইটোকে টুক্কা মাৰিবা ন নহয় জানো হয় next now okay platyhelminthes are commonly called platyhelminthes of আমি আৰু কি বুলি জানো platyhelminthes are commonly called কি হ'ব platforms নে segmented worms নে spiny worms নে round worms the answer is that is platforms ঠিক আছে
আৰু এইটো কেনেকা ফ্লেটেন থাকে কোনেও ক'ব কাৰণে ডৰ্চি ভেন্ট্ৰেলি ফ্লেটেন ডৰ্চি নহয় ডৰ্চো ভেন্ট্ৰেলি ফ্লেটেন থাকে অকে মই গুড মোৰ ভাল ৰাইটিং মোৰ আকৌ হেণ্ডৰাইটিং ভালো হয় কিন্তু মই নিলিখো চাবা নেকি ডৰ্চো ভেন্ট্ৰেলি ফ্লেটেন বাট এল লিখিবলৈ এল ঠিক আছে ডন্ট মাইণ্ড এইকেইটা জাষ্ট অলপ মানে তোমালোকৰ মাইণ্ডটো অলপ ফ্ৰেছ পঢ়ি তোমালোকৰ ষ্ট্ৰেছ একদম সেইকাৰণে মই অলপ ধেমালি কৰি বনাই আছো ঠিক আছে বাট সময় নষ্ট কৰা নাই সিমান অলপ এক দুই ছেকেণ্ড 10-20 ছেকেণ্ড হৈ যায় আৰু ফ্লেম চেলছ মেইনলি ফাংচন ইন কি হ'ব ডাইজেশ্যন নে চাৰ্কুলেশ্যন আৰু যদি কোনোবা এইকেইটা সময় নষ্ট কাৰণে বেয়া পাইছা আই এম চৰি অ'কে চাৰ্কুলেশ্যন নে ৰিপ্ৰডাকশ্যন নে এক্সক্ৰিশ্যন হোৱাট ডু ইউ থিংক দ্য আনসাৰ ইজ ডি ডেট ইজ এক্সক্ৰিশ্যন Ascaris belongs to mollusca ne annelida ne nematoda ne arthropoda the answer is C that is nematoda okay next question song roundworms possess pseudocoelom true coelom no body cavity water vascular system the answer is A that is pseudocoelom segmented body and two coelom occur in porifera ne annelida ne nidaria ne nematoda the answer is B that is annelida Nephrida in art form are associated with respiration ne circulation ne excretion ne reproduction the answer is C that is excretion okay next question go locomotion in art form is aided mainly by tube test tentacles fetus ne কি হয় parapodia only sorry the answer is C that is setae okay setae help in movement and encourage about during locomotion next question arthropoda is largest animal phylum because all are aquatic members lack segmentation it includes maximum species all possesses wings the answer is it includes maximum species joint appendages are characteristic of কি mollusca ne arthropoda ne বাকি কি অপশন আছে and echinodermata ne porifera the answer is arthropoda okay arthropod exoskeleton mainly contains chitin থাকে নে cellulose থাকে নে calcium phosphate থাকে নে silica the answer is chitin okay next question respiration is cockroach mainly occurs through gills book lungs skin ne tracheal system কি হ'ব that is tracheal system but connected কিহৰ লাগে থাকে connected to কি হ'ব spiracles নহয় জানো হয় হয় prawn belongs to mollusca নে echinodermata নে arthropoda ne annelida হ'ব muscular foot is characteristic feature of arthropoda ne mollusca ne porifera ne echinodermata the answer is B that is mollusca okay next question radula in mollusks helps in respiration locomotion feeding আৰু কি আছিলে circulation the answer is C that is feeding okay next question okay Tila is classified under arthropoda ne mollusca ne annelida ne nidaria the answer is B that is mollusca okay water vascular system is unique feature of echinodermata mollusca arthropoda ne chordata the answer is A that is echinodermata tube feed in starfish mainly help in digestion nitrogen fixation locomotion and food capture ne blood circulation only the answer is C okay pharyngeal gill slits are characteristic of arthropoda mollusca echinodermata chordata so the answer is D that is chordata okay main function of notochord is respiration digestion support ne excretion the answer is C that is support vertebral column develops around gills with coelom nephridia ne notochord the answer is D that is notochord cyclostomes possesses jaws paired fins circular jawless mouth ne operculum the answer is C that is circular jawless mouth okay next question চাও এই ল্যাপটপটো কি হয়ে আকবার না okay cartilaginous fishes possesses bony endoskeleton cartilaginous endoskeleton air bladder ne feathers yeah the answer is B that is cartilaginous endoskeleton amphibians are adapted to dwell life because they possess scales that respire through skin and lungs
They have feathers. The fertilization is always internal. The answer is B. That is, they respire through skin and lungs. Reptiles characteristically possesses moist glandular skin, feathers, dry cornified skin, ciliated epidermis. Okay, the answer is C. That is dry cornified skin. Now, question number 49. That is, birds are adapted for flight mainly due to heavy compact bones, small skin, absence of forelimbs, and pneumatic bones and feathers. The answer is D, that is pneumatic bones and feathers. Memory glands are unique feature of A2 homework issue, and here our question practice of animal kingdom has. But wait, শুনা এটা কথা। এনিমেল কিংডম বহুত ডাঙৰ চেপ্টাৰ, ঠিক আছে? তাত আমি 50টা কুৱেশ্যনছ আমি কভাৰ কৰিব নোৱাৰো, বাট মই ট্ৰাই কৰিলো কভাৰ কৰিবলৈ, বাট মই নিজে কৈছো ফৰ এনিমেল কিংডম 50 questions are not enough. Okay, so approximate 100 questionটো কৰিব লাগে, বাট মই নুঠালো কাৰণ ভিডিঅ'টো বহুত দীঘল হৈ গ'ল হয়। বাট ইয়াত চোৱা, তোমালোকে কি কৰিবা, এনচিআৰটি ভালকে এবাৰ গো থ্ৰু কৰি ল'বা, ঠিক আছে? আৰু দেখিছা তোমালোকে, মই ডাইভাৰ্চিটিটো টপিক ৱাইজ ভাঙাও নাই, বাকী চবত ভাঙিছিলো, কিন্তু ইয়াত টপিক ৱাইজ ভাঙা নাই। কাৰণ আছে, এইকেইটা মানে তোমাৰ বহুত কুৱেশ্যনছ ওলাব টপিক ৱাইজ যদি ভাঙি দিওঁ, বাট সেইটো কৰাবলৈ এটা সময় নাই, যিহেতু ক্ৰুচিয়েল টাইম তোমালোকৰ ন, সেইকাৰণে মই এইটো সময় নষ্ট কৰিব বিচাৰো। এইটো জাষ্ট তুমি এজ এ টেষ্ট হিচাপে ল'ব পাৰা যে এনিমেল কিংডমটো পঢ়িলো, তাৰপিছত 50টা কুৱেশ্যন আছে, মই সেইকেইটা টেষ্ট দি চাওঁ মই কিমান পাৰো, এনেকুৱাকে দিব পাৰিবা, ঠিক আছে? আৰু নেক্সট চেপ্টাৰ কি হ'ব, দেট ইজ প্লান্ট কিংডম। উল্টাকে গৈ আছো মানে, তাৰপৰা বায়'লজি ক্লাছিফিকেশ্যন কৰিম, লাষ্টতহে লিভিং ৱৰ্ল্ডটো কৰিম। অ'কে, য়েছ, ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো পঢ়াচোন তোমালোকে, কি আছে? Algae are mainly characterized by the presence of vascular tissue, ne simple thalloid plant body, ne presence of flower, ne two roots and stems. The answer is B, that is simple thalloid body, plant body. Majority of algae are commonly found in aquatic habitat, desert region, dry bark surface only, rocky mountains only. The answer is aquatic habitats. Ecological importance of algae is mainly due to their role as decomposers, parasites, primary producers, nitrogen consumers. কি হ'ব? The answer is C, that is primary producers. Cell wall of most algae contains chitin ne, peperoglycan ne, cellulose ne, suberin. Most algae কৈছে নে, কাৰণ চব algae একে নহয়। তোমাৰ red algae থাকে নহয় জানো, blue algae থাকে, blue green algae এনেকা থাকে ন, তো সেইটো চবত তোমাৰ cell wallটো different হয়। কিন্তু তোমাৰ most algae, maximum algae কি প্ৰেজেন্ট থাকে, কাইটিনৰ নে, পেপেৰগ্লাইকেন নে, চেলুলোজ নে, সুবেৰিন। The answer is C, that is cellulose. Okay, next one. Green algae contains abundant chlorophyll A and B, fucoxanthin, phycoerythrin, ne, xanthophyll only. The answer is, it is chlorophyll A and B. Brown color of Phaeophyce is mainly due to chlorophyll B ne, carotene ne, fucoxanthin ne, phycocyanin. The answer is C. Okay, that is fucoxanthin. Rhodophyce appears red mainly because of chlorophyll C ne, phycoerythrin ne, xanthophyll ne, নে কি কয়, তোমাৰ কি হ'ব এইটো, absence of chlorophyll. কিয়? The answer is B, that is phycoerythrin. কেনেকা মনত থবা, এইটো এটা ট্ৰিক শিকাও নেকি? তোমাৰ ৰেড কৈছে, ৰেড আমাৰ ব্লাড থাকে নহয় জানো, আমি ব্লাডক আমি কি কয়, ইৰাথ্ৰ'চাইটছ বুলিও এটা টাৰ্ম এটা আছে নহয়, ব্লাড বডি ফ্লুইড এণ্ড চাৰ্কুলেশ্যন। গোটেইকেইটা অপশ্যন অকল ইয়াত ইৰাইথ্ৰিন ইয়াতহে আছে, তো সেইকাৰণে আমি এইটো এটা তেনেকুৱাকে মানে মনত থব পাৰো আৰু দেই অপশ্যনছ আহিলে, ঠিক আছে? নেক্সট ওৱান, কুৱেশ্যন নম্বৰ 8, that is reserve food in green algae. Reserve food in green algae is generally stored as laminarin, glycogen, fluorine, starch, ne starch. কি হয় এটা answer? Answer to homocotive. Okay. Sargassum belongs to brown algae, green algae, red algae, ne bryophytes. The answer is A, that is brown algae. Okay. Polysiphonia is classified under chlorophyce, rhodophyce, phaeophyce, ne fungi. কি ভাবা? The answer is, মই কৈ দিছো, ৰেড এলগি হয়। আৰু ৰেড এলগি কি বুলি কোৱা হয় সেইটো তোমালোকে হোমৱৰ্ক, মানে অফিচিয়েলি এইটো কুৱেশ্যনটো হোমৱৰ্কে দিছো। মই এনচাৰটো কৰিলো ৰেড এলগি, বাট ৰেড এলগি ইয়াৰ পৰা কোনটো হয় সেইটো তোমালোকে কৈ দিবা, মানে ইয়াৰ এনচাৰটোৱে দি দিবা আৰু, ঠিক আছে? নেক্সট, that is bryophytes. Bryophytes are called amphibians of plant because grow completely in water, require water for fertilization, possesses vascular tissue, and produces seeds in water. The answer is B, that is require water for fertilization. Okay.
Now dominant phase in bryophyte is dominant phase তোমাৰ gametophyte হ'ব নে sporophyte হ'ব? ইয়াত তোমাৰ এণ্ডস্পাৰ্মো গুচি যোৱা আৰু এম্ব্ৰায়ো গুচি যোৱা ঠিক আছে লেকিন তোমালোকৰ ইয়াত ডমিনেণ্ট ফেজ কি হ'ব স্পোৰোফাইট হয় নে গেমেটোফাইট the answer is C, that is gametophyte. Okay, next now rhizoids mainly help bryophytes in seed formation ne encourage ne absorption ne pollination ne spore formation কি ভাবা the answer is B, that is encourage and absorption. Okay, next question now Moses differ from liverworts because Moses possesses vascular bundles ne seeds ne flowers ne leaf-like structure ne কি হ'ব? The answer is D, that is leaf-like structure. Sporophyte, sporophyte sporophyte in biophytes generally remains completely independent ne free living only ne attached to gametophyte ne dominant generation. The answer is C, that is attached to gametophyte. Okay. Next question. Funaria is an example of pteridophyte ne moss ne gymnosperm ne liverwort. The answer is B, that is moss. Okay. Next question চাওঁ আমি question number 17 কি দিয়া আছে Pteridophytes are first terrestrial plants with key seeds ne flowers ne vascular tissues ne fruits. The answer is C, that is vascular tissues. Dominant generation in pteridophyte is gametophyte ne sporophyte ne endosperm ne zygote. The answer is B, that is sporophyte. Okay, next now. Spores in pteridophytes are produced inside ovules ne antheridia ne archegonia ne sporangia. Sure, the answer is D, that is sporangia. Okay, ইয়াৰ ওপৰটো কি আছিলে dominant generation in pteridophyte. So ইয়াত এনচাৰটো মই কি কৈছিলো স্পোৰোফাইট কৈছিলো স্পোৰোফাইট হ'ব দেই এনচাৰ যদি মই ফটককৈ এণ্ডোস্পাৰ্ম নকওঁ সেইটো গম পাওঁ আৰু এবাৰ চাইন্টিষ্ট মানে ফটককৈ মই মাথাৰ পৰা উৰি গৈছিলে মানে কি ক'লো অলপ আগত সেইকাৰণে Next question, that is question number 20. Prothallus represents sporophyte, embryo, gametophyte, ne seed coat. The answer is C, that is gametophyte. Okay. Next question. Now, Seleginella is an important because it shows flower formation, ne double fertilization, ne seed habit tendency, ne fruit formation. The answer is C, that is seed habit tendency. Seleginella shows heterospory and tendency towards seed habit. Okay, heterospore refers to production of gametes only one type of spore, seeds directly in two types of spore. The answer is D, that is two types of spore. Heterospory means formation of microspore and megaspore. Two types of spore তোমাৰ কি থাকে এটা থাকে megaspore আৰু এটা থাকে microspore. Okay, next one. Question number 23. Water is necessary for fertilization in pteridophytes because seeds require hydration. Pollination occurs through water. Male gametes are motile, and sporophytes are aquatic. Water is necessary for fertilization in pteridophytes because pollination occurs through water. Gymnosperms differ from angiosperm because gymnosperms produce flower, may have enclosed seeds, may bear naked seeds, may lack vascular tissue. The answer is C, that is bear naked seeds. Ovules in gymnosperms are generally born on ovary wall, megasporophylls, fruits, thallus. The answer is D, that is megasporophyll. Okay, question number 27. Conifers are adapted to cold climates mainly due to broad leaves, herbaceous stems, absence of cuticle, and needle-like leaves. You have 27, that is C, that is needle-like leaves. Okay, now question number 28. Cycas differs from Pinus because Cycas possesses flowers ne enclosed seeds ne motile male gametes ne double fertilization. The answer is C, that is motile male gametes. Okay, next now 29. Cones in gymnosperm mainly function in vegetative propagation ne photosynthesis ne nitrogen fixation ne reproduction. The answer is D, that is reproduction. Okay, pollination in most gymnosperm occurs through homework. Okay, next now endosperm in gymnosperm is mainly diploid ne haploid ne triploid ne tetraploid. The answer is B, that is haploid. Okay,
Next, now, pinus belongs to bryophytes, angiosperm, gymnosperm, ne pteridophyte. The answer is C, that is gymnosperms. Okay, angiosperms are characterized by presence of naked with cones, rhizomes, ne flower and fluids. Easy question. Okay, double fertilization is a unique feature of homework. Easy question. In angiosperm, ovules are enclosed within cones, sporangia, ovary, ne thallus. কি হবো? ইজি কোৱেশ্যন কাৰণ চেক্সুৱেল ৰিপ্ৰডাকশ্যন ফ্লাৱাৰ প্লান্টছত এইকেইটা অলৰেডি তোমালোকে পঢ়ি আহিলাই ঠিক আছে এণ্ডোস্পাৰ্ম formed in angiosperm is usually কি হ'ব এণ্ডোস্পাৰ্ম formed in angiosperm is usually haploid নে diploid নে tetraploid নে triploid কি হ'ব the answer is D that is triploid okay এইটো হোমৱৰ্ক দি দিলো কাৰণ ডাবল ফাৰ্টিলাইজেশ্যন তোমালোকে গম পোৱাই যে মেল গেমেটটো গৈ পিনি দুটা পোলাৰ নিউক্লিয়াৰ লগত ফিউজ হৈ পিনি ট্ৰিপল ফিউজন কৰে তো ট্ৰিপ্লইড হৈ যাব তাৰ নহয় জানো Next question, monocotyledon possesses two cotyledons, reticulate venation only, a single cotyledon, net taproot system only. The answer is C, that is single cotyledon. Okay. 38th song. Fibrous root system is generally associated with dicots, biphotes, monocots, gymnosperm. The answer is C, that is mono. So reticulate venation is commonly found in monocots, dicots, mosses, algae. The answer is B, that is dicots. Fruit formation in angiosperm mainly helps nitrogen fixation, water absorption, spore formation, protection, and dispersal of the answer is A, that is. So here our plant kingdom is completed, and our next chapter will be what's the next chapter? Biological classification. So let's start with the question number 1. That is question here. Biological classification mainly helps in increasing mutations, preventing evolution, systematic study of organisms, and eliminating biodiversity. Okay, the answer is C, that is systematic study of organisms. Okay, artificial system of classification were limited because they considered evolutionary relationship completely, used only superficial characters, included molecular analysis, considered genetic similarities only. The answer is B, that is okay, used only superficial characters. Okay. Now, modern classification systems mainly attempt to establish habitat similarities only, nutritional hierarchy only, industrial importance only, the natural and evolutionary relationships. The answer is D, that is natural and evolutionary relationships. Okay. Now, five kingdom classification was proposed by A2 or Monofori. Whitaker classification mainly considered cell structure and mode of nutrition, color only, economically importance only, habitat alone. Therefore, cell structure and mode of nutrition. So members of Monera are characterized by eukaryotic organization, absence of plasma membrane, multicellular body, prokaryotic cell structure. What do you think? Answer to? So eukaryotic organization, no. Absence of plasma membrane, no. Multicellular body, no. The answer is D, that is prokaryotic cell. Bacterial cell wall mainly contains homework. ओके बुरा मत मानना दोस्त भाई बंधु बहन सब बुरा मत मानना क्योंकि जो क्वेश्चन होमवर्क देना वो सब तुमको करना ही पड़ेगा ताकि ये तुम्हारे सबकॉन्शियस माइंड में याद रह जाए कि सर ने ये होमवर्क दिया था तो मेरे को ये याद था कि इसका आंसर ये था इसलिए मैं देता हूँ होमवर्क ओके नेक्स्ट cyanobacteria are important because they lack chlorophyll, a multicellular fungi, and perform oxygenic photosynthesis, lack cell wall. Again, homework. Okay, Nostoc and Anabina belongs to cure cyanobacteria, fungi, protists, cyanobacteria. Mycoplasma differs from typical bacteria because it contains two nucleus in multicellular, possesses chloroplast, lacks cell wall. The answer is D, that is lacks cell wall. Archaebacteria survive extreme conditions mainly due to presence of chlorophyll, absence of membrane, unique membrane composition, multicellular organization. What will be the answer? The answer will be C, that is unique membrane composition. Okay. Now, methanogens are economically important because they produce methane gas, cause malaria, perform photosynthesis, produce antibiotics. The answer is it is produce methane gas.
Heterocysts in cyanobacteria are associated with reproduction, nitrogen fixation, locomotion, নে digestion. I think এটার answer homework লাগে no homework দিবা no নালাগে মই কৈ দিছো the answer is B, that is nitrogen fixation. Okay, next question, that is protists are generally prokaryote and multicellular, acellular, eukaryotic, and mostly unicellular, multicellular fungi. The answer is C, that is eukaryotic and mostly unicellular. Euglena is unique because it lacks nucleus, possesses chitinous wall, cannot photosynthesize, shows both plant-like and animal-like feature. This is very important. মানে জানিবলগীয়া আৰু এটা তোমাৰ SSUHS দিয়ে নিদিয়ে নাজানো, but এইটোৱে তোমাৰ plant-like বিহেভিয়াৰ শ্ব' কৰে আৰু তোমালোকৰ এনিমেল লাইক মানে প্লান্ট আৰু এনিমেলৰ মাজত কানেক্টিং লিংক বুলি তোমালোকে ইউগ্লেনা বুলি ক'ব পাৰা. অ'কে, দ্য কানেক্টিং লিংক বিটুইন প্লান্টছ এণ্ড এনিমেল ইউ কেন সে দ্যাট ইউগ্লেনা. অ'কে, নেক্সট নাও. Slime molds are included in Protista because they কি হ'ব possesses vascular tissue, so primitive eukaryotic organization may are prokaryotic may lack nucleus. The answer is so primitive eukaryotic organization. Diatoms are ecologically important mainly because they lack chlorophyll, consume oxygen rapidly, may perform extensive photosynthesis, may are parasitic. The answer is C, that is perform extensive photosynthesis. Okay, cell walls of diatom contain peptidoglycan, may chitin, may cellulose only, may silica. The answer is D, that is silica. Okay. Okay. Now dinoflagellates commonly possesses cellulose plants, pseudopodia only, ne peptidoglycan one, ne mycelial network. The answer is A, that is cellulose plates. Okay. Red tides are commonly caused by cyanobacteria, dinoflagellates ne, তোমার slime molds ne, mycoplasma. এইটো এটা মই তোমাক ট্ৰিক ক'ব পাৰো. ৰেড টাইডছ মানে খুনি লাল মানে ডায়ান জুৱেল. তো ইয়াত ডাইনফ্লেজেছ ডায়ান তুমি এনেকা কানেক্ট কৰিব পাৰা. এইটো ঠিক আছে, মানে মনত থোৱা ট্ৰিক্স মই যেনেকে মনত থওঁ তেনেকে তোমালোকক শিকাই দিছো আৰু তোমালোকে এটা কেনেকে মনত থোৱা সেইটো তোমাৰ ওপৰত কথা. কমপ্লিটলি ডাটাফিকেশ্যন যদি মাৰিব পৰা তেতিয়া ভাল আৰু কিন্তু এনেকাও মনত থব পাৰা তুমি. অ'কে, নাও protozoans are mainly autotrophic, prokaryote, heterotrophic, নে photosynthetic fungi. কি লাগে? The answer is C, that is heterotrophic. Okay, amoeba captures food through এইটো আৰু ক্লাছ 9ৰ পৰা নহয় 8ৰ পৰা পঢ়িয়া 8ৰ পৰা নহয় 6ৰ পৰা পঢ়িয়া নেকি তোমালোকে. So Plasmodium is classified under protozoan because it performs photosynthesis, ne possesses unicellular eukaryotic organism, ne contains peptidoglycan wall, ne Plasmodium is multicellular. কি হ'ব? The answer is B, that is possesses unicellular eukaryotic organization. Okay, next question. Fungi differ from plants mainly because fungi perform photosynthesis, may lack nucleus, may possesses chitinous cell wall, may are phototrophic. The answer is C, that is possesses chitinous cell wall. Okay, next question now. Main body of fungus generally consists of rhizomes, vascular bodies, hyphae from mycelium, may stolons only. The answer is C, that is hyphae from forming mycelium. Okay, fungi mainly obtain nutrition by photosynthesis, ne absorption of organic matter, ne chemosynthesis, ne holozoic feeding. The answer is B, that is absorption of organic matter. Okay, next question, that is yeast differs from most fungi because it is prokaryotic, filamentous, photosynthetic, ne unicellular. The answer is D, that is unicellular. Bread mold commonly belongs to nostoc, ne euglena, rhizopus, ne তোমাৰ amoeba. দেই আকৌ মই বি লিখিছো বুলি বি আকৌ দি নিদিবা, বিটো ভুল উত্তৰ, মই আগতেহে কৈ দিছো, ঠিক আছে. लाइकेंस प्रेजेंट एसोसिएशन बिटवीन कहने के बाद नहीं है, एकदम छोटे क्लास से पढ़ते आ रहे हो. नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रोराजा इज एसोसिएशन बिटवीन कहने के बाद नहीं है. ओके, नाउ पेनिसिलियम इज ऑब्टेन फ्रॉम ऑलरेडी डन इन तुम्हारे की कॉल माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर. Okay, next, fungi are important decomposers because they produce oxygen synthesis, chlorophyll, ne reduce soil minerals, ne break down to organic matter. बहुत easy है. Okay, viruses are regarded as connecting link between living and non-living because they reproduce only inside host cell, possesses cellular organization, perform independent metabolism, contain cytoplasm. The answer is reproduce only inside. যেতিয়া ভাইৰাছ বাহিৰত থাকিব তেতিয়ালৈকে সেই নন লিভিং আৰু কিন্তু লগালগ যেতিয়া কিবা হোষ্ট এটা পাই যায় তেনে সি ৰিপ্ৰডিউচ ইমান ভিগাৰাছ ৰিপ্ৰডিউচ কৰে ন,
কি ক'ম আৰু ইয়াতে মানে গোটেই মানে কি কয় ৰিপ্ৰডিউচ মানে নন লিভিং হয় ৰিপ্ৰডিউচ নকৰি সিহঁতৰ মানে ইমানে মানে কষ্ট হৈ যায় যে কিবা এটা হোষ্ট দেখলা লগে লগে গোটেই মানে ৰিলিজ কৰি পেলাই মানে ষ্ট্ৰেছ ৰিলিজ কৰা যেনেকে সিহঁতে ৰিপ্ৰডিউচ কৰিবলৈ একদম পটাপট ৰিপ্ৰডিউচ কৰে ঠিক আছে now let's go to question number 34 viral genetic material may consist of viral genetic material মানে তোমার ভাইরাসৰ genetic material কি থাকে lipids only নে DNA RNA only নে either DNA or RNA নে protein only so the answer is C that either DNA or RNA তোমালোকৰ ভাইরাসৰ genetic material okay viral capsid is mainly composed of peptidoglycan protein subunits ne chitin ne cellulose the answer is B that is protein subunits okay next question bacteriophages specially infect plants ne animals ne fungi ne bacteria the answer is C that is bacteria নামৰ আছে bacteriophage virus differ from viroids viroids differ from virus because virus কি হ'ব possesses protein code ne contain DNA code ne consists only of naked RNA ne are multicellular the answer is C consists only of naked RNA তোমার ভাইরাস কি হয় প্রোটিন কোড প্লাস আরএনএ ঠিক আছে কিন্তু তোমাৰ সরি ভাইরাস এইটো হয় ভাইরাস কিন্তু ভাইরাস কাক বুলি কয় কনসিস্ট অনলি অফ নেকেড আরএনএ অকল আরএনএ টো ঠিক আছে আৰু প্ৰটিন কোডটো এক্সট্ৰা প্ৰটিন কোড বুলি কোৱা হয় prions are infectious agents mainly composed of RNA নে lipid নে DNA নে abnormal protein the answer is D that is abnormal protein okay now tobacco mosaic virus mainly infects কি আছিলে bacteria নে plants নে humans নে protozoans the answer is B that is plant obligate parasitism in virus means viruses can synthesize food independently they perform respiration independently they require most machinery to for multiplication they survive only in water the answer is C that is require force machinery for multiplication and here our biological classification chapter is biological classification chapter is completed and তোমালোকৰ পৰা এটা হেল্প লাগে মোক হেল্প কৰিবা নকৰা কবাচোন যে তোমালোকে এই সিৰিজটো ইমান ভাল পালা নহয় জানো তো তোমালোকে নিজৰ লগৰবোৰক কিয় শ্বেয়াৰ কৰা নাই মোক এইটো লাগে লগৰবোৰক শ্বেয়াৰ কৰা যাতে তেহেঁতৰ এই লাষ্ট কেইদিনত ফটাফট হেল্প হৈ যাব প্লিজ শ্বেয়াৰ ইট এণ্ড অলছ' শ্বেয়াৰ দিছ ভিডিঅ' টু ক্লাছ 12 ষ্টুডেণ্টছ তোমালোকৰ জুনিয়ৰ ছাত্ৰক শ্বেয়াৰ কৰি দিয়া মানে ক'বা যে এইটো চেনেলে ক্লাছ 12ৰ প্ৰিপেৰেশ্যনত বহুত হেল্প কৰে তোমালোকে হিষ্ট্ৰী চাই ল'ব পাৰা এইটো চেনেলৰ যে উই হেল্প ষ্টুডেণ্টছ ইন এ ভেৰি better way because we provide mentorships also এবাৰ পৰা লেকচাৰ আহিব so please I am মানে মই তোমালোকক হেল্প বিচাৰিছো যাতে তুমি ষ্টুডেণ্টছক আমাৰ চেনেলৰ বিষয়ে অলপ কোৱা কাৰণ আমাৰ কোনো তোমাৰ PR টিমছ নাই আমি একো ইনভেষ্ট কৰা নাই যে আমাৰ বোলে একদম এডছ চলি আছে নাই চলক we all depend on you guys okay next chapter that is living world the final chapter of whole biology আসলতে লিভিং ৱৰ্ল্ড চবতকৈ প্ৰথম পঢ়াই বাট আমি কৰি আছো একেবাৰে লাষ্ট চেপ্টাৰ নহয় জানো কি মজা লাগিব নহয় জানো প্ৰথম চেপ্টাৰটো লাষ্ট চেপ্টাৰ দা লাষ্ট লেসনলৈ মনত পৰি গ'ল নেকি okay living organisms are mainly distinguished from non-living objects by their ability to increase in size only reproduce and respond to stimuli possesses definite shape may undergo erosion the answer is B produce and ability to stimuli okay growth in living organisms differ from non-living objects because it occurs by internal cell division occurs by external accumulation only is absent in unicellular organisms and never stops the answer is A that is occurs by internal cell division okay reproduction is considered important characteristic of living organisms because it ensures continuity of species increases body mass only produces minerals and prevents metabolism the answer is A that is ensures continuity of species which of the following is not regarded as a defining property of living organism consciousness metabolism cellular organization crystallization to homework okay next question number 5 metabolism mainly refers to breakdown of synthesis reactions in reproductive processes only in a movement of organism only in a water absorption only the answer is A that is breakdown and synthesis reaction presence of metabolism indicates that living organisms are chemically inactive and perform coordinated biochemical reaction and lack enzyme remain structurally unchanged the answer is B that is perform coordinated biochemical reaction cellular organization is universal feature of rocks minerals living organism এইখন উত্তৰ আৰু মই দিলে তোমালোকৰ নিজে লাজ লাগিব লাগে যে ছাৰ এনেকুৱা কুৱেশ্যন যদি আপুনি কৰাই দিয়ে আমি কি কৰিম নহয় জানো consciousness in living organism refers to ability to produce this detect and respond to
সাৰাউণ্ডিংছ ইনক্ৰিজ বডি চাইজ, এইটো চবেই জানা। 8 নম্বৰটো বিয়ে হ'ব বুলি পঢ়িয়ে গম পাই গৈছে। Increase in mass due to external deposition is a characteristic of living cells, plants only, non-living objects, animals only. কি হ'ব? এক্সটাৰ্নেল ডিপজিশ্যনৰ কাৰণে, যেনেকা চেণ্ড ডিউনছ, এফালে পৰা তোমাৰ বালি আহি আছে বোলে, এফালে পৰা ৰেগিস্তান, কিন্তু তোমাৰ চেণ্ড আহি আহি বালি উৰি উৰি আহি পিনি এনেকৈ কৰি এনেকৈ বনি গ'ল, ইয়াকে চেণ্ড ডিউন বুলি কোৱা হয়। ইফালৰ পৰা একদম উৰি উৰি আহি আছে, একদম ফ্লেট আছিলে, অলপমান হৈ গ'ল, তাৰপিছত আকৌ অলপমান অলপ হৈ এনেকৈ বনি যায় তোমাৰ বালি জেগাত, ৰাজস্থানবোৰ, তো তাকে চেণ্ড ডিউনছ বুলি কোৱা হয়। এইটো নন লিভিং অবজেক্টৰ এটা প্ৰপাৰ্টি। অ'কে, লিভিং অৰ্গেনিজমছ মেইনলি মেইনটেইন ইণ্টাৰনেল ষ্টেবিলিটি থ্ৰু কেনেকা মেটাবলিক ৰেগুলেশ্যন নে ক্ৰিষ্টেলাইজেশ্যন নে সেডিমেন্টেশ্যন নে ইৰোশ্যন। কি হবা? The answer is A, that is metabolic regulation. Okay. Question number 11 চাওঁ। Unicellular organisms perform life activities through tissue systems নে organ systems নে single cell নে vascular bundles. কি হব? The answer is C, that is single cell. Biological organization in living organism begins at organ level নে tissue level নে molecular level নে cellular level. The answer is C, that is cellular level. Viruses are regarded as borderline forms because they possess simple cellular organisms, so living characters only inside host perform photosynthesis independently, they lack genetic material. এটা অথনি অলপ কৈছিলো, তাৰ লগতে ৰিলেটেড আছে, তো এনসাৰ তোমালোকে নিজে দিবা নেকি এইটো বুলি আশা কৰিছো। আউটসাইড দ্য হোষ্ট চেল ভাইৰাছেছ জেনেৰেলি বিহেভ এজ এক্টিভ চেল ৰিপ্ৰডাক্টিভ বডিজ নে ইনাৰ পাৰ্টিকলছ নে ফটোসিন্থেটিক অৰ্গেনিজমছ। क्या ভাবती? ইনার পার্টিকলস তো वजूद है ना, ठीक है। Metabolic reactions inside living cells are generally random and uncontrolled, enzyme mediated and independent of temperature and absent in plants. The answer is B, that is enzyme mediated. Okay. Next question. Diversity among living organisms mainly arises due to variation and adaptation, uniformity of genes, absence of evolution, lack of reproduction. The answer is variation and adaptation. Okay, scientific naming mainly helps in creating local names, preventing identification, universal communication, eliminating diversity. The answer is C, that is universal communication. Okay, binomial nomenclature was developed by, yes, Carolus Nazalas. Almost. টাইটেল আছে মই অকল কেৰালা, ইয়াত অকল টাইটেল আছে, মই প্ৰথম নামটো কৰিলো কেৰালাছ, বাকী সম্ভৱ। অ'কে, ইন এ বায়নমিকেল sorry, in binomial, ঠিক তাৰিকা কি ওলাইছে মোক ক'বা। In binomial nomenclature, first words represent কি হ'ব? Species নে families নে class নে genus? Binomial nomenclature rules কি? প্ৰথম এইটো কেপিটেল, ছেকেণ্ডটো সৰু থাকিব লাগিব, আৰু আমি নিজে লিখোতে কি কয় তোমাৰ কি আছিলে ডেছ এটা দিব লাগিব, আৰু যদি কি কয় কম্পিউটাৰ লিখোতে এটা ইটালিচাইজ কৰিব লাগিব। তাৰপিছত প্ৰথম শব্দটো সদায় কেপিটেল হ'ব আৰু দ্বিতীয় শব্দৰ এইটো স্মল লেটাৰ হ'ব, আৰু প্ৰথম জিনাছ থাকে, তাৰপিছত স্পিচিছ থাকে। তো এনসাৰ ইজ জিনাছ। অ'কে, সাইণ্টিফিক নেমছ আৰ জেনাৰেলি ৰিটেন ইন পলুৱে ইটালিক্স। হোমো চেপিয়েন্স ইজ সাইণ্টিফিক নেম অফ কাৰ হয় ক'বাচোন। ইন সাইণ্টিফিক নেম স্পিচিছ নেম ইউজুৱেলি বিগিনছ উইথ কেপিটেল লেটাৰ। পলুৱে নাই কোৱা জানো? গোটেইকেইটা ৰোলছ বুজাই দিলেচোন। লোচা আহে সেইকাৰণে পঢ়িব লাগে কোৱেশ্যন, বুজিছা নাই? স্পিচিছ কৈছে তো এইটো নহ'ব, কি ৰোমান নাম্বাৰ দিলো, স্মল লেটাৰ হ'ব। ইয়াত যদি জিনাছ থকা হ'লে কেপিটেল, যদি জিনাছ দেন কেপিটেল, যিহেতু ইয়াত স্পিচিছ আছে দেন স্মল লেটাৰ। অ'কে, okay, done. Now question number 23. Classification mainly helps to increase confusion, study, arrange organisms systematically, eliminate variation, reduce biodiversity. I think the answer is B, that is arrange organisms systematically. Taxonomy mainly deals with respiration only, photosynthesis only, classification, naming, reproduction. It is the answer. It is no, Janu. Okay, the next question, that is systematics mainly studies evolutionary relationship among organisms. দেখোতে লাগিছে এইটা নহয়, the answer is evolutionary relationship among organisms. Species is regarded as কি হ'ব? Basic unit of classification, group of kingdoms, number of reproductive unit, highest taxonomic category. কি হয়? Basic unit of classification. Okay. Now, organisms belonging to same species generally cannot reproduce together, possesses identical habitat only, share fundamental similarities, lack genetic relationships. The answer is C, that is share fundamental relationships. And I special request
প্লিজ NCERT টো ভালদৰে থিয়ৰি ৰিভাইজ কৰি যাবা বিকজ I can't cover whole chapter in 30, 40, 50 questions যদি মোক একেবাৰে পুৰা পাৰফেক্টলি কুৱেশ্যন প্ৰেক্টিচ কৰাবলগীয়া সময় যদি থকা হলে মই তোমালোকৰ এটা চেপ্টাৰ কমেও 200টা কুৱেশ্যন আনিলো হয় 200 200 250 এনে আনিলো কিন্তু মই ইউনিটৰ 100 150 এনেকৈ কৰাইছো তো তোমালোকে ভাবিব পাৰা যে ইয়াত বহুতটা পইণ্টছ মিছ আউট হৈছে অ'কে next topic that is question number 28 taxonomic hierarchy refers to random arrangement of organism ne sequence of classification categories ne nutritional levels only ne ecological succession kyo the answer is B that is sequence of classification categories kingdom is kyo lowest taxonomic category ne highest category in basic hierarchy ne subdivision of genus kyo the highest category of basic hierarchy तो सोच को समझ में आया तो हिकाय से किंगडम তাৰপিছত क्या है किंगडम क्या है कीप पॉट्स क्लीन নহয় জানো তাৰপিছত কি আছিলে আদাৰৱাইজ ফ্যামিলি গেটস সিক হয়নে कीप पॉट्स क्लीन अदरवाइज फैमिली गेट सिक मैं लिखे दिसु कीप पॉट्स क्लीन अदरवाइज फैमिली गेट्स सिक तो ऊपर की किंगडम তাৰপিছত ফাইলাম আমি ইউজ কৰো এনিমেলস বা ডিভিজন তোমাৰ কি হয় প্লান্টছৰ কাৰণে তাৰপিছত ক্লাছ তাৰপিছত অৰ্ডাৰ তাৰপিছত কি ফ্যামিলি তাৰপিছত জিনাস তাৰপিছত স্পিচিছ এটো মনত থবা ওকে তাৰপিছত লাষ্ট কোৱেশ্চন biological classification becomes necessary because organisms are extremely diverse ne animals are identical ne all organisms are identical ne reproduction is absent ne evolution never occurs the answer is A that is organisms are extremely diverse so thank you all june a series to follow korisa a very thank you to all the students who have supported me and also I have supported you in your question practice series okay now wishing you a very best of luck for your exam যেহেতু তোমালোকৰ exam কেতিয়া আছে 7th of June আছে okay and ইয়াত আমাৰ কি শেষ হল biology মই কমপ্লিট কৰালো chemistry মই কমপ্লিট কৰালো and আমাৰ physics টো চলি আছে which is continued by Prabhakar Sikya sir বা দাদা তোমালোকে যি কোৱা তাপা তোমালোকে এটা ফিজিক্স কেতিয়ালৈকে কমপ্লিট হ'ব স্যাৰ এইটো সুধিবা চাগে নহয় জানো ফিজিক্স তোমালোকৰ আৰামছে মেবি 4th জুনলৈকে কমপ্লিট হৈ যাব 5th আৰু 6th তোমালোকে ৰিভাইজ কৰিবলৈ নিও লাগিবই তোমালোকৰ সময় এণ্ড ইয়েছ ইমানে কৈ পিনি মই এই ভিডিঅ' আৰু এই সিৰিজটো সামৰিলো থেংক ইউ নমস্কাৰ